Merhabalar sevgili takipçilerimiz. Bu tarifte sizlere ev yapımı Hadi bakalım annem söyle. ev yapımı lokum tarifi vereceğiz sizlere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi anneme bırakıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim Tuğçe'cim güzel sunumun için. Tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere görselde de gördüğünüz çok güzel ev yapımı bir lokum tarifi vereceğiz bu videoda. Ve tarifime geçiyorum. Malzemelerimiz çok az. 1,5 çay bardağı toz şeker. Onun üzerine 1,5 çay bardağı su ekleyeceğim. Evinizde lokumunuzu organik bir şekilde yapabilirsiniz. Harika oluyor. Daha böyle dışarıda hazır satılan lokumlar gibi olmasını, şekerli olmasını isterseniz 2 çay bardağı şeker koyabilirsiniz. Ben vanilyalı ve sütlü lokum yapmak istedim. Bu yüzden 1 çay bardağı sütün üzerine 1 çay bardağı nişasta ekliyorum. Nişastayı sütte iyice açacağım ve daha sonra sulu şekerli karışımımın üzerine dökeceğim. Mutlaka deneyin. Özellikle çocuklarınıza evde yapılan jelatinsiz organik lokumlarınızı kendiniz bence ikram edin. Dışarıdaki lokumları aratmayacak, inanın. Eğer sütlü ve vanilyalı yapmak istemeyenler narlı yapabilir. 1 çay bardağı nar suyu kullanabilir sütün yerine. Portakal suyu kullanılabilir. Mandalina kullanabilirsiniz yine. İstediğiniz meyvenin suyunu kullanabilirsiniz. 1 paket de vanilya ekliyorum. Ve ocağa geçireceğim. Ocağımın altını açtım. Sürekli karıştıra karıştıra pişireceğim. Ve yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Sürekli karıştırarak yaklaşık bir 15-20 dakika pişirdim. Koyulaşmaya başlayınca ocağınızın altını kısabilirsiniz. Kısık ateşte bu şekilde 15-20 dakika karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Mutlaka deneyin ve yorumlarınızı bize yazın. Ve lokumum hazır. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime lokumumuzu dökeceğim. Ve üzerini düzleyip biraz soğumasını bekleyeceğim. Üzerini bu şekilde kenarda kalan yağlı kağıtlarla elimi değdirmeden düzlüyorum. Her yeri eşit yüksekliğe gelecek şekilde bastırıyorum. Ve tamamen düzelttim. Üzerini de kapattım. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Lokumum tamamen soğudu. Ben pudra şekeriyle yaptım. İsteyen Hindistan ceviziyle de dışını kaplayabilir. Pudra şekerini ilk olarak keseceğim. Tahtamın üzerine eliyorum. Şunu da belirteyim. Lokumunuzu servis edeceğiniz zaman pudra şekerini bularsanız çok daha iyi olur. Çünkü pudra şekeri zamanla üzerinde erime yapıyor. O yüzden tam servis aşamasında pudra şekerini bularsanız çok daha güzel, harika görüntü elde edersiniz. Ben şimdi sizlere göstermek için hepsini pudra şekerleyeceğim. Dediğim gibi isterseniz Hindistan cevizi tozuyla da süsleyebilirsiniz. O da çok güzel oluyor.
Üzerine bolca pudra şekeri serpiyorum. Ve şimdi lokumlarımı keseceğim. Bu ara internette bayağı bir meşhur lokum tarifleri. Ben de açıkçası bu akıma katılmak istedim. Gerçekten harika lezzetli lokumları evde kendiniz yapabilirsiniz. Dikkatli bir şekilde küp küp keseceğim. Ve lokumumu kestim. Bakın gerçekten ne kadar güzel. Gerçekten dışarıdan hazır alınmış lokumlar gibi gözüküyor. İyice her tarafını lokumların pudra şekerine buluyorum. Birazdan size iç dokusunu da göstereceğim. Daha yakından gösteriyorum. Yumuşacık, lastik gibi lokumlarımız oldu. Üzerine yine bolca pudra şekeri serpiyorum. Ve lokumlarım servise hazır. Harika ev yapımı lokumlarımız çayın kahvenin yanına servis edilmek için hazır hale geldi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerle yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.